Una avioneta al servicio del narcotráfico era transportada en un camión, esto fue en el municipio de Uribia, en La Guajira. Al parecer la aeronave estaba lista para ser ensamblada. Las autoridades se preguntan e investigan al mismo tiempo a qué organización criminal pertenecería ese aeroplano. Damián Landines nos amplía esta historia. Adelante, Damián. Así es, Laura y televidentes, pues bastante sorprendidos quedaron los soldados que lograron interceptar este camión que llevaba a bordo el fuselaje de una avioneta que al parecer iba a ser utilizada al servicio del narcotráfico. Las autoridades aún desconocen esos grupos delincuenciales al cual pertenecería este aeroplano, como usted lo mencionaba, y el ejército no logró capturar a ninguna persona, pues el conductor que iba a bordo de este vehículo, al ver el retén de los militares, pues logró emprender la huida y se dio a la fuga. Este es el informe. Al interior de esta caja de madera de grandes proporciones, marcada con logos de la Unidad Nacional para la Gestión del Riesgo de Desastres, delincuentes intentaron ocultar esta avioneta al servicio del narcotráfico. El grupo delincuencial que pretendía hacer uso de esta avioneta utilizó logos de la Unidad Nacional de Gestión de Riesgos y Desastres para pretender burlar las autoridades. Soldados del grupo blindado mediano general Gustavo Matamoros lograron interceptar el camión en el corregimiento de Taparajín, en la Alta Guajira. Se logró incautar un vehículo tipo camión, el cual llevaba en su interior una avioneta desarmada, la cual tenía como objetivo transportar estupefacientes fuera de nuestro territorio. La aeronave no contaba con matrícula ni documentos, pero sí con combustible para ser tripulada y puesta al servicio de grupos delincuenciales. Damián Landines, Cable Noticias. Por el momento, información que nos entrega la fuerza pública es que se van a mantener los operativos en contra del narcotráfico allí en el departamento de La Guajira. Además, también intentarán buscar pues ciertas infraestructuras que estén dedicadas a la producción de estupefacientes. La información por el momento, para que sigan en estudio, Damián Landines, Cable Noticias.